Республикӑра пурӑнакансен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн хутшӑнмалли, хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене памалли май ытларах халӗ. Паян вӑл вӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче хуравларӗ. Ыйтусене маларах та, эфир вӑхӑтӗнче те пама май пулчӗ. Вӗсем тӗрлӗ хулапа районтан тата тӗрлӗ темӑпа пулчӗҫ. Ҫынсене ял ипотекине кама пани те, халӑх театрӗсене аталантарасси те, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртесси те канӑҫсӑрлантарать. Яланхиллех коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем уйрӑмах йышлӑ пулчӗҫ. Икӗ сехете яхӑн пынӑ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче ҫеҫ 65 ыйту ҫитрӗ. Пурӗ 240 ытла ҫын шӑнкӑравласа хӑйне мӗн канӑҫсӑрлантарни пирки пӗлтерчӗ. Эфира тухманнисене те пӑхса тухса хурав парӗҫ. Кун йышши тӳрӗ линисем вара малашне куллен иртессе палӑртрӗ Михаил Игнатьев.